Guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi di video kali ini aku bakal buat video prank lagi. Tapi kali ini aku bakal ngeprank ibu aku. Rencananya nanti ini kan kita mau pergi ke pasar. Terus nanti pas di sepanjang jalan gitu aku pura-pura batuk. Terus aku tadi sebelumnya sudah persiapin tisu, terus sudah aku kasih pewarna makanan gitu. Jadi aku pura-pura batuk, sepanjang jalan aku batuk terus. Pas nyampe pasar nanti aku bakal keluarin tisunya dan pura-puranya aku itu batuknya berdarah gitu. Tapi nggak tahu sih nanti pranknya itu berhasil atau enggak. So buat kalian yang penasaran, stay tune terus ya. Hai guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi hari ini kita mau ke pasar sama ibu. Bu, kita mau kemana bu? Bu, mau kemana? Ya, kita mau ke pasar, jadi kita sambil nge-vlog guys. Dem. Jadi sekarang kita mau berangkat. Guys, mau ikut guys? Kita mau berangkat dulu. Nah. Kita pakai masker soalnya lagi batuk, nanti ketularan. Ngapa ibu tutup ibu? Hah? Ngapa? Ibu miring-miring. Hah? Miring-miring selfie-nya. Miring-miring. Nah. Panas juga ya pakai masker. Ngapalah aku batuk nih. Nggak di Jakarta, nggak di sini, macet terus, ya ampun. Mungkin itu lagi suasana lebaran kali ya. What? Ngece ibu. Ngece weh. Tekantuk. Ngantuk guys, ngantuk. Maklum guys, lagi batuk, tenggorokan sakit guys. Tisu bu. Guys. Bu, lipat-lipat. Bentar lagi mau nyampe ini. Kalau di Bengkulu namanya itu Pasar Minggu. Di Bengkulu nih banyak sih pasar, tapi yang paling dekat dari rumah itu Pasar Minggu sama di situ pasar. aja nanti. Di mana? Sandra foto.
Oh, Samudra Jaya. Situ. Samudra Jaya. Nggak usah lagi sini kan. Tapi aku ngambil rokok juga. Lah, rokok. Merokok dulu. Bu mana tisu tadi? Masa ibu. Nidu. Mana sini, Bu? Situ. Aku di sini aja di pinggir. Bentar kan, Ibu? Iya. Bentar. Sini aja dah. Kapan di mobil lama? Ibu bedah. Iya. Apa? Niat. Ibu Aku lagi hijau. bedah. Hijau. Dagakan cita. No. Ibu niat, Ibu. Ya Allah guys, gagal dong, astaga. Emang nggak mirip ya guys sama darah ini tuh? Padahal udah mirip darah loh. Aku pengen ketawa. Aku tuh nggak bisa ngeprank ibu. Pengen ketawa terus. Ini tuh pasta loh, pasta makanan gitu. Baunya itu menyengat, apalagi kalau dalam mobil kan tertutup ini. Jadi ya ampun, jadi aku prank kali ini gagal. Tuh udah sepanjang jalan pura-pura batuk. Pas lagi ngepranknya taunya gagal. Udah ya guys, cukup sekian video kali ini. Jangan lupa like, comment, share, dan